Prime Televizaun Timor Post, hamutuk fali ho ha'u Novai Magno, ne'ebé daudaun ne'e iha aldeia Moris Foun, Kampung Baru. Atu informa ita-boot sira katak daudaun ne'e komunidade sira komesa arruma sira-nia sasán sai husi fatin refere tanba antes ne'e hetan ona inundasaun no husi parte Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana SEATOU mós foin lalais hato'o ba komunidade sira katak sai husi fatin refere. Tanba ne'e mak fatin ne'ebé hetan inundasaun husi mota, tanba komunidade sira hela besik liu iha mota ninian. Ida-ne'e akontesimentu foin lalais, inundasaun ne'ebé akontese iha aldeia Moris Foun. Husi imajen ne'ebé ita haree katak ne'e mota estraga sasán lubuk ida hanesan uma, inklui sasán uma laran ne'e lubuk ne'ebé mak mota hasobu iha foin lalais liubá no daudaun ne'e komunidade sira kontinua arruma sasán sira hodi sai husi fatin refere. Ne'e informasaun ne'ebé ami relata ba ita-boot sira. Daudaun ne'e akontese iha aldeia Moris Foun. Ita hatene katak fatin ne'ebé mak komunidade sira iha aldeia Moris Foun hela ba ne'e hetan risku maka'as husi mota tanba iha tempu udan inundasaun ne'e fó impaktu ba sira. Iha ida-ne'e mak komunidade sira mak foin inundasaun foin lalais iha loron hirak liubá. Ne'ebé ita iha ne'e ita haree katak husi liña eletrisidade kontinua la'o. Iha kual sira ne'e imajen ne'ebé ita hotu haree. Foin lalais inundasaun mai tama to'o iha komunidade sira nia uma laran. Tanba afeta husi mota, no ita hatene katak komunidade sira mós hela besik liu iha mota ninian, hakarak lakohi, kuandu mota boot, udan boot, mota foin. Ne'e maluk sira, ida-ne'e mak informasaun ne'ebé ami relata mai ita-boot sira de inundasaun, komunidade sira hakarak lakohi tenke sees an husi fatin risku refere tanba SEATOU mós mai obriga ona komunidade sira hakarak lakohi tenke sai husi fatin ne'e tanba fatin ne'e hetan risku maka'as husi parte inundasaun ne'e wainhira iha tempu udan boot. Mana ini? Di'ak maluk sira, ne'e mak akontesimentu foin lalais, udan tama to'o iha uma laran, hasobu hotu sasán, lubuk ida. Di'ak maluk sira, ne'e mak informasaun ne'ebé ami relata ona ba ita-boot sira. Husi ha'u Novai Magno, sei fila hikas ba ami-nia estúdiu Televizaun Timor Post, Bebora, Dili.